eto, rwan dyma'r gyfres lle dyn ni yn edrych yn ôl ar wersi Cymraeg Cariad at iaith y llynedd. Un o'r pethau oedden ni'n wneud oedd chwarae gema yn y dosbarth, a gema efo tegannau meddal. Pam, Iwan? Wel, un o'r pethau efo'r gem yma, mae dysgwyr yn dewis geiriau Cymraeg mawr, yn rhai bach yn rhai mawr. A wedyn, trwy ddefnyddio'r gêm taflu teddys yma, maen nhw'n taflu teddys nôl ac ymlaen, nôl ac ymlaen. Mae'r rhythm yn helpu nhw i roi'r acen yn y geiriau yn y lle iawn. Geiriau mawr fel gogleddwyr, canghennau. A felly mae'n helpu yr rhythm pan dych chi'n siarad Cymraeg ac yn y blaen. Ac wrth gwrs mae'r distraction yn helpu hefyd, achos trwy bod nhw'n taflu pethau nôl ac ymlaen ac yn edrych ar y tegannau, mae'r Gymraeg yn mynd i mewn o dan y radar. A mae'n dipyn bach o hwyl hefyd. Lot o hwyl. Gogleddwr rewi, gogleddwr rewi, gogleddwr rewi, gogleddwr rewi, gogleddwr rewi, buwch, sefyll, buwch, sefyll, buwch, sefyll, buwch, sefyll, buwch, sefyll, buwch, sefyll. Canghennau. Diafol. Canghennau. Diafol. Canghennau. Diafol. Ac yn nawr, dyn ni'n dod yn dau ar olaf, sef blynedd. Blynedd. Blynedd, ydy, mae blynedd yn golygu a year, a period of time, ond chi dim ond yn defnyddio blynedd efo rhif. It's got to be used with a number. Because yn Gymraeg, mae mwy nag un gair am y gair a year. So os ydych chi'n dweud somebody's age, blwydd, felly, ond if you're counting the years, blwyddyn, but then after un, it goes on to blynedd. So dwy flynedd, tair blynedd, pedair blynedd ac yn y blaen. So blynedd is only used when you have numbers above one, mwy nag un, pan ydych chi'n rhifo. Okay, so blynedd. Blynedd. Dagrau. Dagrau. So dagrau. Right, mae dagrau yn rhedeg I lawr bocheb. Okay, dagrau. Crai. Crio. Crio neu llefen. Dagrau ydy tears. Tears, dagrau. Okay. So, blynedd dagrau. Blynedd dagrau. Blynedd dagrau. Gyn i ti'n mach o rhythm hyn hefyd felly. 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 3. Blynedd. Dagrau. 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 Blynedd. Oeddech chi'n mwynhau fan os yn i'n deud? Oedd yn mwynhau'n fawr iawn, dweud y gwir. Mae'n bwysig cael hwyl hefyd yn dydi? O, ydy. Dwi ddim yn credu bod chi'n gallu dysgu Cymraeg neu unrhyw beth os ydych chi'n rhydd ddifrifol. Os ydych chi'n cael hwyl, ydych chi'n ymlacio a mae'r ymenydd fel sponge yn signo pethau mewn yn well os ydych chi wedi ymlacio ac yn mwynhau. Sôn am fwynhau a hwyl, mi aeth hanner y criw draw I wneud chydig o brofiad gwaith, work experience, mewn siop drin gwallt lleol yn Aberteifi. Ac mi aeth yr hanner arall I arforduro, wneud chydig o coast steering. Neu, fel sa Aled Sam yn ddeud, neidio mewn i'r môr. Mae'r 10 disgler wedi rhannu'n 2 grŵp ar gyfer gweithgareddau'r dydd, ac am ddefnyddio eu henwau newydd yn gyhoeddus am y tro cyntaf. Torri gwallt yw un o'r gweithgareddau, a mae'r ciw yn dechrau tu ôl I mi. O, helo. Salen, dwi. Llunos. Nes I cwrdd â ti? Dwi. Nes I cwrdd â chi? Yeah. Girly name. Wyn. Dwynwen fi. Nes I cwrdd â chi? Nice to meet you. Helo, Hedd. Drwy lwc, dyn nhw ddim yn arbrofi arbennig o iawn. Ffew. Wel, Dwynwen, beth ydy enw dy gwsmer ti? Dyma Loris sydd fan hyn. Siwmai, Lowri? Siwmai, dych chi iawn? Chi'n edrych ymlaen I gael eich gwallt wedi wneud gan Dwynwen Clwyd yma yma? Beth ych chi'n meddwl ni, e? Wyt ti wedi torri gwallt o'r blaen? Just flinge fi. It was a disaster. Oedd e fel hyn? Ie, nes I yn fi unwaith hefyd. Yes, somewhere, yeah. Felly, wyt ti eisiau fringe, Cariad? Rhed am dy fywyd nawr. Yn y cyfamser lawr i'r traeth am y gweithgaredd arall.
Yr enw posh am y ffwlbri yma yw co-steering. Yn Gymraeg, i ni'n galw fe neud o mewn i'r môr. Fi ddim yn hoffi oer, achos mae'n oer iawn. Ie. Mae Ioan yn dechrau dyfaru bwyta'r drydydd donut na amser cinio, ond yn cael pleser y bedda o wneud yn siŵr fod ei gynorthwyydd hefyd yn mynd mewn i'r môr. Nôl yn salon Llunos. Sut wyt ti? Heddiw, ti'n teimlo'n iawn? Edrych ar ei gwallt i, Daniel. Siwt fydde ti'n teimlo? Hedd dwi apprentice newydd yma. Dwi wedi dechrau gweithio yma. Dim ond ddoe. Da chi'n fy cwsmer cyntaf. Arbennig iawn. Lwcus iawn. Gadewch i ni edrych am y positives yn y frawddeg yna. Cwsmer cynta, prentis, dechrau ddoe. Na, dos dim. Dwi'n dod o Gastell Nedd yn y Wreiddiol, ond nawr dwi'n byw yn Gaerdydd. Athrawes dwi, ond dwi'n gweithio mewn siop gwallt yn y penwythnos. Dim llawer i enni'n hyder fyna chwaith, oes e? Be da chi'n meddwl? Da chi isio fringe? Mae yna ddyn gorffwyll yn y siop a chanddo sisiwn yn ei law. Uwch ben... Ooh, lovely. Lovely. Nôl lawr ar lan y môr. Fi'n credu mod i mynd i ddyfaru dweud hynny. Ac o'n i'n iawn. Os na allwch chi ganu lawr ar lan y môr yn Llangranog, lle allwch chi? A thra bod y Busby Berkeley Formation Swimming Team yn gwneud ei ffordd tua'r lan, nôl â ni i Sweeney Todd's. Mae hwnna'n yn braf. Hwnna'n... Ti'n masajo yn mewn yn iawn. Adeilade ti ba un dau tri. To ar y benna, dyna ni. Sbïo mewn y ffenest, beth wela ni. A chi? A'r canu Na, ma'n beth welwn ni? Boenus? Ydy. Cysgu in the seat. She's definitely the Lady bach yn yeah, cysgu lady yn y fan. set. Ac enillydd y gystadleuaeth oedd Ludo, neu Dwynwen, i alter ego fo, neu fel mae pawb yn ei nabod o rwan, Fidel Baboon. Beth bynnag, nôl â ni at y gwersi ac at un o gema enwog eraill Ioan, bingo geiriau, ynde? Ie, bingo. Poblogaidd iawn. Ac efo bingo, dyn ni'n neud... Mae'r pes yn frantic iawn efo'r bingo. Ac dych chi'n darllen allan brawddegau cyfan. Ond mae'n hyfforddi, trein y dysgwyr i wrando ar eiriau unigol mewn brawddegau. Ac wrth gwrs, fel dwi wedi dweud yn barod, mae'r geiriau mynd i mewn o dan y radar. Pan dych chi ddim yn canolbwyntio, when you're not concentrating, maen nhw'n mynd i mewn yn well. Felly mae method in the madness. Plenty of madness, ond digon o method hefyd, felly. Yeah. O le ydych chi wedi dod heno? Heno. Right, da iawn, oce, da iawn. Mae'r glaw yn chwipio i wynebau. Dwi'n cofio'r noson. Cofio'r noson, right, oce. Iesgyrn, Dafydd, gwrandewch ar y tach. Gwrandewch. Cwrw, brandy, rum. Wel, dych chi wedi teithio'n bell. Teithio. Do'n i ddim yn cyfeirio atoch chi. Cyfeirio. Do'n i ddim yn gwybod pam oedd pobl o'r gogledd wedi dod... Gogledd. Llinell. Llinell, o, daw. Dwy linell, right, yeah. So, llinell, dwy linell. Dwy linell. Tair llinell. So, llinell, dwy linell. A wedyn tair llinell. Tair llinell. Okay. Iawn, felly dwy linell. Darllen nhw'n ôl.
Teithio, Iawn. chwipio, Ie. heno. And then teithio, noson, gogledd. Ardderchog. Clap mawr i'r bobl, i'r person sydd wedi cael y llinellau cyntaf, dweud y gwir. Right, okay, nôl yn ni. Dechrau poethi nawr. Okay, right. Mae dagrau yn Dagrau, redeg. Oh. Llinell. Llinell eto! Right, iawn. Right, iawn. Okay. Dwy linell. Dwy linell, ie. Wedyn. Ie. Teithio, dagrau, rhedeg. Ie. A rhedeg, noson, heno. Wel, ardderchog. Da iawn. Wych, ardderchog. Okay, nawr ten. Eisteddwch i lawr! Unigolyn. Un llinell, ie? Eisteddwch noson degwydd. Ardderchog, gwych, da iawn, da iawn. Croeso i dafar, yn y llongwr y llawen. Llawen. Da iawn, llawen, gwych, da iawn, okay. Mae'r gwynt yn iddo trwy ganghenna'r coed ac yn treiddio fel cyllell trwy bob teithiwr anffodus. Anffodus. Ti. Right, well, so, pa air oedd y ti'n aros yn dan yma? Stormus. Stormus, a nes i wyllt, a ddim stormus, no, so wyllt. Stormus, okay, yeah, okay. Dwy linell, yeah, okay, iawn. Yeah. I don't know how to say it again. East. Eisteddwch. Afundus. Anffodus. Digonol. And I can't say the last one. Diarffordd. Diarffordd. Da iawn, gwych, da iawn, gwych, da iawn, oi, da iawn. Ond, y dyn sy'n wedi cael y tŷ, ddim y bungalow, ond y tŷ mawr, ydy, right, Gethin, ddim o'r gogledd, ond o Ferthyr Tydfil. Felly, Gethin o Ferthyr Tydfil. Right, Gethin, neu di ddarllen y 9 gair nôl, sgwyn na? Eisteddwch. Ia. Cyfeirio. Ia. Digonol. Ia. Llawen. Ia. Anffodus. Ia. Gogledd. Ia. Cymrwch. Ia. Chwynebau. Ia. Diarffordd. Ardderchog, clamo! Reit, iawn, gwych, da iawn. A dyna ni am heddiw. Diolch am gadw cwmni i ni. Da ni wedi mwynhau, gobeithio'ch bod chi hefyd. A diolch nôl wythnos nesaf os ydych chi eisiau gweld mwy o wersi Cymraeg, Cariad at iaith.